ada dia nggak bilang bilang belum tahu. Hubungan kami lebih singkat dari hujan di padang pasir. Kesedihan menyelinap dari mana? Padahal pintu telah kukunci, tirai di jendela telah kututup, lampu-lampu telah kupadamkan. Tapi tetap saja, waktu bisa mencurikmu dariku. Daun yang jatuh tak pernah membenci aku. Dia membiarkan dirinya jatuh begitu saja, tak melawan, mengikhlaskan semuanya. Bahwa hidup harus menerima penerimaan yang indah. Bahwa hidup harus mengerti pengertian yang benar. Bahwa hidup harus memahami pemahaman yang tulus. Sayang, udah selesai beres-beres belum? Oh, ayo, acara bunga Rasulkel memulai. Tak peduli lewat apa penyelamaan, pengertian, pemahaman itu datang. Tak masalah meski lewat kejadian yang sedih dan menyakitkan. Biarkan dia jatuh sebagaimana mestinya. Biarkan angin merangkulnya, membawa pergi rasa.